Amin, amin. Tahukah kalian salam itu doa? Assalamualaikum itu apa artinya? Semoga kamu selamat. Warahmatullah dirahmati Allah. Wabarakatuh diberkahi Allah. Tadi saya belum sempat merambungkan cerita saya tentang Syekh Abu Bakar Asyibli ya. Jadi tentang cinta. Jadi beliau itu ternyata setelah meninggal dunia, karena bahas rahmat ini. Assalamualaikum, semoga kalian selamat. Amin. Warahmatullah diwelasi, dirahmati Allah. Wabarakatuh diberkahi Allah. Ini kalau saya bahas ini 2 jam lebih. Tapi rahmat ini sampai sedikit. Kayaknya saya tadi cerita tentang Imam Syekh Abu Bakar Asyibli. Ya. Oi. Cinta. Ternyata begitu Syekh Imam Syibli ini meninggal dunia, semua muridnya didatangi lewat mimpi. Karena didatangi gurunya lewat mimpi, senang. Alhamdulillah guru. Gimana kabarnya guru di sana? Gimana guru? Ya Allah, kangen guru. Gimana guru? Apa jawabnya Imam Syibli? Alhamdulillah, aku baik-baik saja. Alhamdulillah aku dimasukkan surganya Allah. Tapi aku malu. Kenapa malu guru? Begini, Allah bertanya kepadaku, hei Abu Bakar, hei Syibli, apakah kamu tahu sebab apa aku ampuni dosamu, aku masukkan engkau di surgaku? Kata Allah. Terus guru jawab apa? Kamu jawab, karena aku sholatnya gak pernah tinggal, gak pernah kosong, gak pernah bolong, jamaah terus, tahajud terus. Kata Allah, dia bilang, lah, enggak, bukan karena sholatmu. Oh. Terus, kenapa ya Allah? Ya kira-kira apa coba? Kamu tak masukkan surga, tak kasih surga. Kenapa? Karena aku ngaji terus. Enggak. Kalau aku banyak sedekah. Enggak. Aku haji terus tiap tahun. Enggak. Aku nggak mengarang kitab. Enggak. Oi. Aku puasa Senin Kemis. Enggak. Terus semua amalku aku sebutkan. Allah bilang enggak karena itu. Terakhirnya aku matur sama Allah, Fabima ya Rob. Terus sebab apa ya Allah kau merahmati? Halo. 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 Kau merahmatiku, menyayangiku, memberiku surga. Sebab apa ya Allah? Apa kata Allah? Hai Syibli, apa kamu lupa? Apa kamu masih ingat? Suatu hari kamu jalan di musim dingin di Irak, di Baghdad. Karena dingin, kamu pakai jubah double. Tiba-tiba kamu lihat anak kucing yang kedinginan mau mati. Kau ambil anak kucing itu, kamu kasihan, kamu masukkan dalam jubahmu, kamu rawat itu sampai dia hidup, sampai besar. Ingat gak itu? Oh iya, aku ingat ya Allah. Birahmatika litilkal hirra rahimtuka. Halo. Halo. Birahmatika, dengan sebab kamu sayangmu litilkal hirrati terhadap anak kucing itu, kamu sayang, kamu kasihan, kamu ambil karena dia kedinginan. Apa kata Allah? Rahimtuka, aku menyayangimu, aku merahmatimu. Ternyata sholat, haji, ibadah, ngaji nih ditimbang karo prakteknya cinta kasih kepada makhluk Allah yang wujud anak kucing. Ternyata berat kita mencintai anak kucing. Subhanallah. Makanya rahmat Allah itu kadang tidak bisa kita logika. Logikanya gampang. Lakukan apapun, sekecil apapun, seremeh apapun, lakukan dengan tulus, ikhlas. Jangan karena apa dan jangan karena siapa. Itulah kunci rahmatnya Allah. Tepuk tangan ya Allah. Makanya ngajinya jangan sepelekan dosa sekecil apapun. Karena sekecil apapun dosa akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Sebaliknya juga jangan sepelekan kebaikan sekecil apapun. Bisa jadi kebaikan yang sangat sepele dan kecil itu menjadi pembuka pintu rahmatnya Allah dan surganya bagi kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo bareng-bareng ya, pun kampung Imam Syibli. Oke, langsung oleh salam tuh doa. Doa biar selamat, biar dirahmati dan diberkahi Allah. Amin Allahumma.